Nii, head kolleegid, jätkame siis viimase osaga sisearstide ühenduse sessioonist ja läheme siis Tartust ja Tallinnast eemale ja järgmine paneel või diskussioon, mida juhib siis Alice Lill, keskendubki siis sisearsti rollile maakonnas ja Alice tutvustab ise osavõtjaid. Kas me võime alustada? Aitäh! Head inimesed, head kolleegid, Eesti arstkonnad ja ma loodan, et ka mingite administratiivasutuste esindajad, kes te olete veel jaksanud saali jääda. Nüüd hakkab üks väga põnev osa, sest et meil ei ole niisugust ettevalmistatud loengut, meil on niisugune talk show ja mul on hästi hea meel tutvustada teile doktor Merike Toomik Lõuna-Eesti haiglast. Doktor Main Randaru Viljandi haiglast, lehvitage ka, ja doktor Julian Tähiste, kes siis esindab meile kahte maakonna haiglat, nii Raplat kui Hiiumad. Ja kui me küsime, kui keegi tahab küsida, miks mina siin olen üldse ja seda teen, siis ma leidsin selleks ühe väga hea põhjus, et olles aastaid ka olnud esujuhatuses, siis me tegelesime tegelikult päris palju nende maakonna haiglate teemadega ja ja kui me räägime üldse siseresidentuurist, siis mul on au olla see aasta 2000, see üks punane pulk, see üks naislõpetaja sellest. Nagu te näete, et see on niisugune väga naiselik eriala, meil on siia maani siseresidentuur, see on nüüd see residentuur, mis siis taastati, nii nagu kõikidel teistel erialadel. Meil on 91 lõpetajat. Ja täna te olete kindlasti aru saanud sellest, et kõik sisearstid on väga nõutud igal pool ja kõik need 91 inimest ei tööta kindlasti haigla siseosakondades. Ja ma lubasin endale niisugust asja, et ma saatsin kirjad meie erinevate Eesti haiglatele, juhtidele, eriala juhtidele ja uurisin, et kui palju sisearste nad tahaksid tööle võtta ja antud hetkel kohe on nõus tööle võtma haiglad kokku üle Eesti 36 sisearsti. Mõned rohkem, mõned vähem ja nagu te Kai ennem ka ütles, et ei ole sugugi ainult maakonna haiglad need, vaid defitsiit on ka regionaal ja piirkond keskhaiglates. Nii, aga nüüd ma edasi annaksin siis sõna kõigepealt Merikesele, et räägi natukene sellest Lõuna-Eesti haigla siseosakonnast. Tere! Lõuna-Eesti haigla on üke uhke nimi see Võru haiglale. Vanasti ta oli Võruma haigla ja seal lähedal tasub ka. Mina olen seal töötanud 14 aastat. Käisin oma 5 aastat residentuuri ära ja siis läksin sinna tööle. Ja sinna ma jäin. Hästi palju saab töötada. Hästi põnev on. Hästi palju erinevaid haigeid on. Ja minu jaoks on see, et minu ülemus on super ülemus selle koha pealt, et ta hästi paindlikult võimaldab seda rohket tööd teha. Et noh, töö ei lähe paremaks, aga endal on parem tunne. Või tööd ei lähe väiksemaks, aga endal on parem tunne. Meil on kuskil 2018 oli meil ravisime umbes 1600 haiget statsionaaris. Ja nüüd, kuna meil on arste töölt ära läinud, pensionile minekuga seoses, meil oli ka niimoodi nagu maakonnahaiglates tihti on, et osad on sisearstid, osad on kardioloogid, pulmonoloogid, endokrinoloogid ja neid on aega mööda vähemaks jäänud. Niimoodi, et me oleme pidanud ka kohtade arvu vähendama. Nüüd viimased kuskil 3 aastat on keskmiselt umbes 1000 haiget statsionaaris ja siis suurusjärg 150-250 päevaravi. Ja see tegelikult on natuke väike arv sellele teenusele, mida me tahaks pakkuda. Kui ma sinna tööle läksin, siis ma sain kergendult öelda, et jumal tänatud kõik haiged, kes haiglaravi vajavad, mahuvad ilusti ära, jumala mõnus on emos valvata, kohti alati on, et ei pea kunagi kedagi niimoodi ehku pealt ära saatma, siis see praegu nüüd enam nii ei ole kahjuks. Selles mõttes oleks väga tore, kui oleks arste rohkem, saaks rohkem kohti lahti teha. Me vist oleme ka peaaegu ainus haigla Eestis, kus ei ole nii kriitilist vedede puudust. Meile õdede puuduse pärast ei ole pidanud kohti sulgema. Aga minu poolt kõik. Jaa, aitäh. Mann, mis Viljandi teeb? Viljandi teeb tööd. Meil on tööl sisestatsionaaris 5 sisearsti ja 1 neuroloog. Ravime me aastas
üle 1300 haige natukene, aga sealt on kuskil 20% on tegelikult teistest maakondadest haiged. Aga noh, valdav osa neist on ikkagi erakorraline töö ja selles suhtes see tööhulk varieerub. Meil on nüüd küll see asi, et kuna meil ei ole kindlat siseosakonna pinda, vaid meil on kehtib majas ühtne voodifond, meil on 100 voodit, mis me kõikide osakondadega sõbralikult ära jagame, siis see käib lainetena, on neid päevi, kus on, noh, saab haiged ilusti ära paigutatud, ei ole probleemi, aga on ka neid päevi, kus pinged on laes. Noh, seni me oleme muidugi minu mälu mööda kõik haiged suhtnud oma maja ära paigutada. Et selles mõttes oleme hakkama saanud, aga meil on see, toetab see, et meil on ka koduhaiglateenus, kus me saame ka päris palju kergemaid haigeid, kes ikkagi haigla ravi või natuke jälgimist vajavad. Sellest me räägime natukene hiljem, me paneme selle lõppu. Ma mainin küsin sugust ühe asja. Kas õed on sellega nõus, et on avatud voodifond, sest et õed tihti peale osakondades ütlevad, et mina tahan ravida näiteks ainult südamehaigeid või ainult kirurgilisi haigeid, et no selles mõttes, et ega siseosakonna õed niikuinii ei ravinud ainult südamehaigeid. Nad ravisid niikuinii kõiki haigeid. Ja noh, tegelikult kui siseosakond voolab üle, samal ajal kirurgiaosakond on tühi, siis samamoodi need kirurgiaõed ravivad kõiki haiged. Et tegelikult tänu sellele ühtsele voodifondile on meil õnnestunud õdede töökoormust oluliselt ühtlustada ja selles suhtes on minu mõelest õdede hooldajate vaatest ka see seis parem. Aitäh! Juli, sina teed üldse kummalist asja. Sa oled kahes kohas korraga. Räägi natuke. Kahes kohas korraga ja korda mööda selles mõttes, et jah, ma töötan poole kohaga sisearstina Hiiumaaiglas ja poole kohaga Raplamaaiglas. Ja see on sellepärast, et noh, üks on minu kodumaakond ja teine asub mandril. Ja see on teises, noh, et vaimse tervise nimel, siis ma ei saa ainult Hiiumal olla kogu aeg. Ja seal on siis niimoodi, et Hiiuma haiglas on sisuliselt ka ühtne nagu voodifond, et aktiivravi ja õendushooldus ja aktiivravi jaguneb kirurgiaks, künakoloogiks ja sisehaigusteks. Ja need haiged, kes on vaja, need kõik me paigutame sinna siis ära. Et meil on nagu kaks tiiba, kus meil on haiged ja kõik õed tegelevad erinevad, noh, kõigi profiilidega põhimõtteliselt. No ütleme, künakoloogias seal muidugi on ämmaemandad, eks ju. See on Hiiumal. Hiiumal on siis niimoodi, et sisearst on päeval nagu päevatööl ja siis või noh, kõik arstid seal on siis ka koduvalves ülejäänud aeg. Et siis vaimse tervise pool... Juli, aga kas teie kohta see seadus ei kehti või? Ei, me jah, nagu seadus, me isegi teame seadust, aga lihtsalt ja selle me oleme korduvalt nagu ka vastanud sellele, et meil ei ole võimalik muud moodi. Et seal töötab muidu need 0,7 sisearsti, kes Hiiumal töötab, 0,5 olen mina, 0,2 on Kätlingirik ja siis on meil üks perearstiks õppinud arst, kes on juba aastaid seal siis see ülejäänud ja siis teeb seda sisearstindust. Ja see on siis Hiiuma. Ja seal peab kõik töölised ära tegema. Et sa oled üksinda korraga seal tööl ja siis kõik pead ära tegema, mis on vaja teha. Ja siis on Rapla, kus on 25 kohta sisehaiguste osakonnas, 2 päevaravi. Kui neid päriselt nii palju, siis on 27 kokku, siis see on, sa oled ka psühhoosi äärel, aga seal on tegelikult korraga tööl 3 arsti, kellest 0,5 olen mina sisearsti, siis üks on veel sisearsti erialaga ja siis on üks reumatoloog ja siis on üks infektsioonhaigustarst, et me siis 4 peame siis 3 arsti kohta nagu. Ja seal on ikkagi meie jääd on narjunud nagu nende sisehaigetega, kes neil seal on. Hästi. Me rääkisime siin ühte niisugust teemat, et see kodulähedane haigla. Et Merki, sina tahtsid selle kohta paari lausega öelda, et haigetele väga meeldib tegelikkuses. Ma kõigepealt eelmise teemad, et ma unustasin öelda, et kui palju meil kohti umbes niisama on, et meil on kahel poolel siseosakonnas kokku 30-35 kohta. Et vastavalt sellele palju meid inimesi pärast jõgu tööl on, vastavalt sellele siis neid kohti niimoodi umbes orienteerid, üritatakse nagu hoida sellise arvu piires. Aga nüüd, noh, siseosakonna keskmine patsient, 80 aastat vana inimene, kes tahab ise endaga eluga toime tulla, kes ei taha iga asja pärast helistada omale pojale või tütrele, kes võib elada hea, kui ta elab Eestis, võib elada kaugemal. Neile hullult meeldib see ikkagi, et nad saavad kodu lähedal käia, sest nad oskavad seal käia. Sinna lähevad bussid. See on lühike maa. Isegi kui nad vajavad laste abi, siis see on ka lühike maa.
et lisaks nad tunnevad inimesi, sest noh, haiglatöötajad on selline üsna stabiilne kontingent, et kõik tunnevad kõiki aastakümneid samas kohas töötanud nendes väikestes kohtades, et nad tunnevad ennast nii palju turvalisemana seal kodus. Et mul on olnud patsienti, kes kategooriliselt keelduvad minemast Tartusse, et ma üritan neid veenda, kõigepealt meelitad ja siis hirmutad ja siis jälle meelitad ja nad lihtsalt ei taha minna, sest et see tema jaoks tähendab seda, et ta peab võtma endale saate, sest ta ise ei saa sinna minna. Kas keegi muidu on nagu kipsis jalaga kõndinud kliinikumi parklast kuskile 7. korrusele? See on 2 kilomeetrit. Okei, see on liialdus, aga see on väga pikk maa. Ja isegi maja sees on, need distantsid on jube pikad nendes suurtes haiglates. Nad ei taha seda, et nad lähevad tundega poolteist tundi sinna koha peal, teine sama maa tagasi, teine kord kutsutakse mitu korda. See on raske. Ja siis... Mainin, teil on veel üks ägedam projekt, ma tean seal Viljandis, see, millest sa ennem tahtsid rääkida. Koduhaigla. Just. Ja, et koduhaiglas on haiged, kergemas seisus haiged, kelle me muidu hospitaliseeriksime statsionaari, aga kes elavad haiglale piisavalt lähedal ja kelle seisund on ikkagi nii palju kerge, et see võimaldab seda kõike teha kodus. Et õde käib siis kodust tavastavalt vajadusele vaatamas. Kui on vaja, käib ka 3 korda päevas antibiootikumi tegemas. Kui ei ole nii palju vaja, käib võib-olla üle päeva. Täpselt, mis see seisund on, mis see põhjus on ja arst on virtuaalselt. Ja sina saad siis õega virtuaalselt näiteks ühenduses olla kogu info. Mina püsivalt ei ole koduhaiglaarst, aga meie koduhaiglaarst töötab kaugtööna kodust. Aga ma olen teda puhkust ajal asendanud ja siis meil on Teamsi chat, aga ta elistab mulle, kui mingi kiirem mure on, tavaliselt me lepime kokku, et selle patsiendi visiidi me teeme sellel kella ajal ja siis nii käib. See on suurepärane, ma loodan, et see ei ainult pilootprojektiks teie haigla. No, koduhaigla tähistas just 4. sünnipäeva meie majas, et selles mõttes meile ta sobib. Ma viskan natukene õli tulle. Meil on niisugune asi nagu võrgustumine ja teie olete Lõuna-Eestis võrgustunud, teie olete võrgustunud, teie vist ei ole. Et mina küsimus on selline, et kas see on suure venna tugi, kui palju sellest abi on? Merike, kuidas sa kommenteerid seda? Ma rohkem kui sellisest süstemaatilisest toest teiselt poolt tegelikult on lihtsalt see, ma tean juba, kes on toredad kolleegid, kellega käest alati nõusab küsida. Et meil on olnud väga selliseid, et selles mõttes, et selline valvearstid ja kellega käest me tahame nõu küsida, sealt me saame nõu küsida. Nüüd see e-konsultatsioon, mis lõpuks paar aastat tagasi siin eriarst tuli, see on nagu minu jaoks hästi palju probleem ära lahendanud, et ma ei pea mangumas käima seda kiiremat konsultatsiooni, ma saan nagu paperkandjal või selles mõttes kirjaliku vastuse, kiiresti patsiendid liiguvad teisele eriarstile, see on väga mõnus. Samas ütleme, et kahjuks peab tunnistama, et sellist süsteemituge ei ole. Et kui meil siin oli üks suvi, 2 arsti olid töövõimetuslehel ja 2 olid lapsehoolduspuhkusel, siis järsku oli osakonnas üks arst, Ja siis küsiti, et kas äkki saaks kuskilt tuge ja siis mitte mingit tuge sealt ei tulnud nagu personali osas. Seal mõned inimesed ise, kes tundsid, et neil nagu, seal pakuti, et kes tahab minna, aga põhimõtteliselt nad võisid, meil tuldi, aga nad tulid oma puhkuse ajast põhimõtteliselt. Et midagi sellist, et nüüd see toetaks, me ühisel viisil kuidagi üritaks neid haiged ravida, seda küll ei ole. Teine asja, mida siin aastaid räägitud, millest maakonna haiged kindlasti võidaksid, olid see, kui oleks mingi rotatsioon. Et kas või selline, et ma saan 1,5 aastat töötada, ma saan natuke värskendada oma teadmisi seal selles teises osakonnas, et ma usun, et see kuluks kõikidele erialadele ära. Kas te olete need ideed andnud? Me oleme rääkinud, aga see ei ole nagu, see ei jõua kuskile, kunagi ei ole siia mõni jõudnud. Juuli, kuidas teil on? Konsulteerimisega ei ole kunagi öeldud, et miks te helistate siia, me helistame siis PERHi, eks ju. Et meil on ees valvegraafik, valvetelefonid on seal näha. Mõnikord ma ka valin, mis päeval ma helistan või siis helistan sõbrale hoopis. Ma ei taha väga seda helistan sõbrale teha, aga siis ikkagi teen. Ja
tegelikult selles mõttes konsulteerimise osas ei ole nagu probleemi. Kus võib, kus on probleem on haigete ülevõtmisega. Et nagu tahad, noh, tehke ikkagi ise ära, siis mingi, ei, see juba on natuke liiga palju meie jaoks, eks ju, et neid probleeme nagu esineb, aga selles mõttes ma ütleks küll, et abi saan personali osas. No, Raplama haiglas on muidugi meie ravijuht väga palju ära teinud, Marit Märk, eks ju, aga Hiiumaa on mere taga ja ma olen ise seal ravijuht. Tema ei ole väga hästi oma tööd teinud. Sest, et ta teeb seda kliinilist tööd nii palju, et ühesõnaga, et seal on niimoodi, et just väga raske selles personali mõttes nagu kohati. Et, Siis meil on üks teema on nüüd esius aastaid üleval, on retseptide piirangud, teatud haigustega, näiteks krooniline obstruktiivne kopsuhaigus, inhalaatorite esmane väljakirjutamine, reumaatiline volüümialgia, prednisoloon, mis on lubatud vaid spetsialistile. Et siseresident õpib 5 aastat, tal on oskused, teadmised, kõiki neid haiguse diagnoosid, aga ta ei tohi neid retsepte kirjutada, et kuidas te neid olukordi lahendate. Ja minul on nagu siit niisugune tunne, et need, see sisearsti kokihaige on nagu ebavõrdses seisus teistega. Et kui sul maakonnas pulmonoloog ei ole, et kuidas sa teed seda? Meil on. Teil on. Kuidas, teil on ka. Teil on ka. Kuidas sa seal, kus Hiiumaa kokihaige saab oma selle rohu siis no, saadata mandrile? Hiiumaa kokihaige sai nüüd samasse majas pirograafi alles, aga digilahendusi ei ole veel. Hiiumaa kokihaige saab perotooli ja pulmikorti ja kui ta on väga kehvasti hingaps, ta saab seda kodus edasi teha. Ja teisel juhul on siis niimoodi, et nad ikkagi, kui see spirograaf hakkab tööle, siis eeldatavasti saavad hakata. Siis tegelikult meil on kokkulepid juba tehtud, et PERH aitab nende hindamisel ja küllab nad siis teevad need retseptid ka. Tegelikult seal on jälle niimoodi, et ka raplast eelistades pulmonoloogil ma saadan pilte spirogrammidest nendele ja ma saan selle ravimi, et, sest et mul on ka seal osakonnas ise töötanud, eks ju. Et natuke ka isiklikud kontaktid. Et tegelikult, jah, ma pean ikkagi küsima seda ja nad... See tähendab tegelikult seda, et me kõik peame natukene sebima selleks, et saama, et võibolla see ei ole nagu mõistlik ja võibolla tervisekassa mingi järgmise taotusega vaatab sellele natukene otsa. Niisugune teema, millest me oma vähel rääkisime, on residentid maakonna haiglas, et millal need residentid peaksid sinna tulema ja kes seal üldse võiksid käia? Seal võiksid käia viimaste aastate residentid, sest et meil on personali vähe ja mitte, et ma tegelikult arvaks, et ka mujal oleks nagu väga, väga palju aega eraldi juheldamiseks, aga siiski nad võiksid olla päris iseseisvad juba ja nagu natukene sellist tuge vajada. Hiiumaa puhul on probleem, et tegelikult seal, kuna seal on 0,7 sisearsti, siis me ei saa üldse sinna residenti võtta. Ma saaks endale isikliku residenti võtta, kes tuleb minuga, on Raplas ja siis me sõidame Hiiumaale, ole millan teha seal, sest et, aga ma olen tegelikult isegi liiga noor veel. 5 aastat peab olema lõpetamisest. Ei, no siis meil ei oleks üldse juhendajaid. Seda küll, ma olen seda tegelikult teinud ka juhendamistega, aga hea küll, et selles mõttes nagu, aga viimase aasta resident just sellepärast, et tegelikult ta peab suht palju ikkagi juba iseseisev olema ja saama arutada, aga jah. Merike, sa ütlesid mulle, et kui me Teamsis nagu arutasime, üks hea lause, et resident tuleb valgust tooma. Et, no see on... See on, ei taha nüüd ka nagu, tähendab üsna ka selles mõttes, et residentid tulevad selliste heade teoreetiliste teadmistega ja nad eeldavad ka, et juhendaja on kohe võimeline citeerima kõiki need juhendeid, kõiki need käsiraamatuid, mida ta on läbi lugenud. Et see selles mõttes natuke sunnib ikkagi ka lugema, aga paljud vahepeal tullakse ka eriti maakonda. Ma olen kuulnud, et näiteks Tallinna haigelt arstid ei ole seda probleemi. Et natuke tullakse sellise mõttega, et mida te seal maal ikka teete? Et äkki peale perotoali ikkagi ei olegi ühtegi muud ravimid keegi kunagi kuulnud ka. Et see selline, ütleme niimoodi, et ma tunnen seda, kuidas nagu mind juhendana testitakse maakonnas palju rohkem. Et resident tuleb, mitte kõik, jumala eest, mitte kõik, paarist sellisest piisab, eks ju, et see kõik eluks saaks meelde. aga palju rohkem tuleb sellist, et ma pean nagu tõestama seda, et ma ei ole loll. Et, ja see natukene, mul tuli sellega selles meelde üks lugu sellest, kuidas... Minu kolleeg, sisearst, töötas Tallinna haiglas ühes ja rääkis, seal oli arstide töökoormusest juttu ja tema oli
ta oli vist lõpetanud juba selleks ajaks ja siis ta ütles, et ei nad seal maakondades on ikkagi arvuliselt palju rohkem haigeid arsti kohta. Ja mitte keegi ei saa kell kaks töölt ära. Et, ja siis seal tema kolleegid arvasid, et no, juunad sinna ikkagi nagu selles mõttes nagu, no, nad ikka saamatud natuke on, et no, natuke rumalad seal maakonnas, et miks nad nii aeglaselt tööd teevad. Ja siis ta ütles, et ma ei tea, et minu ema on terve elu töötanud maakonna haiglas ja ma tean ühte sõbrannat, rääks minust, et kes on ka nagu päris tark, et ikka töötab maakonnas. Ja siis ta ütles, et üks kolleeg ütles, et aga kui ta nii tark on, siis ta, miks ta ikkagi seal maakonnas töötab? Et me nagu residentile peame ka tõestama seda. Aga muidu, mis on algajate residentidega, natuke see mure, et meil siseosakonnas on absoluutselt kõik profiilid. Et meil tuleb emosse haige, kelle puhul emos otsustatakse, kas ta vajab haiglaravi, kas ta vajab sisekirurgiat, günekoloogiat või intensiivi. Ja kõik ülejäänud sealt. Ja rohkem diagnostikat emos, noh, tehakse, kui on äge seisund, aga selles mõttes, et meil tuleb rindkerevaluga haige, siis me leiame kõike sealt. Infarkti, katet, kopsupõletiku, eesnärmevähi metastaase, aortidissekatsiooni noh, ja kõike neid tavalisemaid haiguseid, absoluutselt kõike, mis võivad rindkerevalu anda. Ja selles mõttes on see hästi lahe, et sa saad palju rohkem seda diagnostikat teha, aga kuna residentide tsüklid on, nad lähevad omas tempos. Et teise aasta residentil, ta on võib-olla käinud endokrinoloogias, emos ja nefroloogias siseresident, tal on jube raske minna seda üle diagnostikat tegema. Aga pigem on ikkagi see, et võiks ja siin üks mõte on see, et Eesti residentuur, et kui meil siin täna oli hommikuses sessioonis ka natukene kuulda, et kas me võiks seda üldse kuidagi teisiti teha, siis üks mõte, mis on siin kõlanud ja mis mujal maailmas on kasutusel ja Euroopa riikides, kus on niisugune baas residentuur esimesed kolm aastat, kus läbitaksegi üldained, et meid minnakse kohe õppima viieks aastaks gastroenteroloogiks ja väga suur vahe on sellele, et kui ta ei ole, siis on väga lühikesi hetki viibinud näiteks kuskil siseosakonnas ja ma kujutan ette, et üks niisugune baas maakonna haigla alustamiseks oleks ka üks väga hea mõte, et mida ülikoolil edasi võiks anda. Kindlasti on hästi hea mõte tulla maakonna tsüklisse nendel erialade, kus on vähe sisehaiguste residentuuri tsüklit, et kellel on näiteks kaks kuud või kolm kuud emo või ma ei tule peremeditsiin, et seal ongi just see, et sa näed seda, sul ei ole sorditud haiged. Et suures haiglas on juba kardioloog on korjand enda haige ära, pulmonoloog, nefroloog, infektsioonhaigused, hematoloog ja siis sulle jäävad järge sinna sisesse nagu ekstra kehvad või ekstra keerulised. Jaa, täpselt nii. Mann, Juli, niisugune küsimus teile. Kas siseresidentuur oma õppe, mahu ja tsüklite poolest vastas nagu sinu ootustele ja kas sa tundsid, et sul oli tööle minnes nagu, noh, sa tundsid ennast turvaliselt? Residentuuri ajal. Ja, ei no üld, kui sa lõpetasid siis. Ja läksid noore arstina Viljandisse tööle. Et siis küll. No selles mõttes, et residentina ma mäletan ikkagi väga sõltus tsüklist osakonnast haiglast. Aga meile residentuur on piisavalt mitmekülgne. Esiteks sa nagu õpidki kõikides erinevates olukordades toime tulema. Ja teine asi on see, et on nii mitmekülgne, et sa oled nagu väga paljusid asju lõpuks ikkagi näinud ja teinud. Et selles mõttes ma ei olnud, või noh, eks ikka oli alguses natukene hirmus ja nii edasi, aga see ei olnud, ma ei olnud nagu üleliia ära või kuidagi üle piiri. Sina saad Hiiumaal üksi, päris üksi pead kõikide asjadega hakkama saama. Jah, et selles mõttes ma tegin ka väga mitmekisise residentuuri, sest meil on seal need vabasid tsükleid, mida ma saan nagu sättida. Et ma käisin natuke ka radioloogias ja psühiaatrias ja onkoloogias ja nii edasi, eks ju. Et selles osas nagu ma ise leian, et kuidagi õnnestus mul ka päris nagu laia baasiline residentuur läbida, pluss siis kõik need kontaktid endale saada sealt. Et selles mõttes jah, et mida ma muidugi, ma käisin seal ja olin kohal ja tegin tööd, aga ma ei oska, näiteks reumatoloogiat lihtsalt ei oskagi. Et mingid puudujäägid ikka jäävad, aga selles mõttes ma tunnen küll jah, et kuna need vabad tsüklid annavad nagu ka võimalust seal suunitletud asju teha. Nendest projektidest me tegelikult rääkisime ja ma lähen edasi selle karjääri teemaga. Et Merki, sa natukene puudutasid seda, et keegi ütles, et mis ta ikka seal töötab veel seal maakonna haiglas või et ka maakonna haigla ja karjäär, et ma tean, et sul olid väga head mõtted selle koha pealt, et sul on nii pikk staas ka juba, et... Ma aina olen saanud kaua filosofeerida igasuguste asjade üle, et mina nagu mõtlen seda, et need aastat, mis ma töötanud olen, et ma ei ole kordagi
Mul ei ole mitte kordagi jäänud need asjad tegemata, mida mina olen tahtnud, sellepärast, et ma töötan maakonnas. Et ma ei oska öelda, võib-olla mõnes teises haiglas on teisiti, aga mul ei ole kunagi keelatud mitte midagi tellida, on kõik olnud kätte saada, tee ainult, tule tee, vali, mis sa tahad teha. Ehk siis, et ma nagu tunnen, et minu nagu selles mõttes arstliku tööd ei ole absoluutselt piiranud see, et ma seal töötan. Pigem just see, et ma olengi saanud palju erinevaid haigeid näha, vahepeal me oleme seal olnud teise sisearstiga kahasse niimoodi intensiiravi konsultantid, ehk siis, et me oleme natuke näinud nende haigete ravi, mis on nagu hästi kasulik olnud. Ja siis teine asi, mis minule endale pakub nagu palju rohkem see, et ma saan nagu erialaselt ennast arendada. Ja minu enda jaoks on see, et ma olen olnud aastaid nüüd ravijuhendite töörühmades, et noh, seal alati peab olema keegi maakonnahaiglast ka. Ja kuna no nüüd viimastel aastatel on maakondasse läinud nooremaid inimesi, aga aastaid tagasi ma olin üks, kaks oli võib-olla meid veel. Et siis mind kutsuti, ma olen sinna sattunud ja see on nagu nii äge, et oled nagu oma eriala spetsialistid, aga inimesed pannakse kokku kõike, see on need samad, mida siin on näidatud, need samad transfusioonravijuhend, see sama, jah, transfusioonravijuhendis olin mina, aga ma olen kodadeviranduse rütmejuhendis olnud, südampuudulikuse ravijuhendis, siis mingi tervete täiskasvanute jälgimise juhend perearstidele, et seal nagu otsapidi sellise, mitte sellise spetsialistina, kes teab, mis sinna kirja panna, aga rohkem sellise praktikuna, kes ütleb, et see on teostatav ja teine asja ei ole. Et need on nagu sellised asjad, mida ma seal teha olen saanud, mida ma ei oleks saanud kuskil suuremas teha ilmselt, ma arvan. Kuidas meil on viimased minutid, see võluv küsimus, meil oli vaja selle ühe slaidi peal, mis ma näitasin 36 sisearsti kiiresti osakondadesse ja ma tegelikult tahan väga tänada neid kõiki, kes vastasid, ainukene, kes ei vastanud, oli Pärnu, aga nendel on hästi sisearstidega, ma tean. Aga 36 sisearsti kiiresti siseosakondadesse, et kuidas me need, no mis ma en, sa läksid Viljandisse, me tegelikult tahtsime võib-olla, et sa tuleksid hoopis meile, sa läksid ikkagi Viljandisse. Kas see on see, kus on su kodukoht? Mis seal haiglal veel peab olema? Mis sellel meeskonnal peab pakkuda olema, et te läheks sinna tööle? Kui see ei oleks su kodukoht näiteks? Seda mul on väga keeruline öelda, mis ma siis oleks teinud, kui Viljandi ei oleks mu kodukoht olnud. Noh, muidugi ma esialgu, nüüd ma kolisin Viljandisse tagasi ka, esialgu ma tegelikult käisin Tartust ja meil on ka teine sisearst, keda te ka tahtsite endale, kes tuli Viljandisse, kes käib siieni Tartust tööle iga päev. Et, aga noh, täna ma väga ei, ma pigem arvan, et see, kui ma Viljandist ära läheks, tõenäoliselt tähendaks mingisuguse teist laadi töö peale minekult, et kas siis ongi kuskile mujale osakonda sisearstiks, et ma tahan ainult päevast tööd teha või mingi selline lahendus. Sest et no, Viljandis meil on praegu ikkagi see väga palju toetavaid teenuseid on läbi mõeldud. Et üks asi on koduhaigla, mälukliinik, paikprojekt, et ma väga ei kujuta enam ette oma tööd ilma nendeta. Et ma... Et see kõik, mida see haigla suudab pakkuda sulle, et toetada nagu seda patsienti selle raviteekonnal, et see on väga oluline. Ja. Juuli, mis sa ütled, kuidas sul oleks vaja näiteks leida Raplasse sinna või sinna arste või Hiiumaale, mis sa teeksid? Kuidas me saame neid inimesi, kes läheksid maakonda? Et see on, no, see ongi miljoni euro küsimus. Et selles mõttes mina näen ikkagi arvatavasti seda osakoormusega nädalakaupa näiteks Hiiumal käimist või midagi sellist. Hiiumal on nii meretagune koht, on väga suur elumuutus, et Raplas sa veel sõidad Tallinnast, eks ju. Aga Hiiumal see ei käi iga päev. Kuressaare on ka väga suur korralik haigla ja neil ei ole ka sisearste. No, sest need, selles mõttes, et sa oled, no, oled, mina olen pärit Hiiumalt, siis ma läksin sinna tagasi, eks ju. Aga sa oled 30-aastane, kui sa residentuuri lõpetad. Sul paljudel on väga nagu korralikud juured tekinud selleks ajaks, eks ju. Et selles mõttes ma näen, et nende kohtade ülal pidamine Raplasse saab nagu Tallinnas elades ja võib-olla seal ongi lähedel elavad arstid meil, eks ju. Aga ma väga head muud varianti ja Hiiuma puhul ei näe seda, kui ongi ravi nädalate kaupa. See on tehtav. Ma olen ise seda teinud, ma teen seda praegu. Et ma ei näe muud väga suurt sellist, et see on suur elumuudatus. Hiiumal on väga tore, tulge. Ja nii, et selle küsimuse me jätame õhku. Te olete omale mõne saanud. Ma annaks sulle selle lõpsõna siia praegu. Me oleme ka saanud neid, kes sealt kannis on. Mina olen ka Võrust pärit. Ja see on selles mõttes selline hea küsimus, et ma olen kogu mõelnud, et kas ma läheks mingisse teise Eesti väikelinna tööle.
ja ma olen pigem nagu, siis on ikkagi see, et see valik on kas Tartu või Tallinn, et kui sa niikuinii kedagi ei tunne, et siis sa seal Rakveres teed, no. Et või mingis ükskõik mis teises kohas, mis ei ole, ma ei mitte, et Rakveret solvata. See ei olnud nagu isiklike, aga mina, noh, minul on nagu mure kogu see resident, kogu see nagu sisemeditsiini nagu see kuvand on selline, või ütleme, et see selline sõnad ja tegelikkus niisuguses avalikkuses ei, see on juba negatiivne jutt nüüd tuleb, see väga hästi ei lähe kokku. Et seal on sellised lahkemused, et ühest küljest on niimoodi, et sisearst on see spetsialist, et kui, tähendab ütleme, kui spetsialist tuleb, ta neb oma õigega hätta, et on nii palju probleeme ja me ei tea, mis taga teha, et äkki sisearstid ikka mõtlevad midagi välja, võtame haige üle, oleme spetsialist, eriarst, võtame üle. Mingi, ma ei oska öelda, 5-7 aastat tagasi, kui oli kõikid erialade arengukavade uuendamine, siis igal erialal on arste puudu, praktiliselt pooled siseprofiilsed erialad kirjutasid, et nende erialaspetsialistide töö maakonnas või puudumise suudab kompenseerida sisearst. Ehk siis, noh, teatud tasemeni niisugused sagedasemad haigused. Selge, okei, okay, oleme nende arvates ka spetsialistid. Aga siis, kui asi läheb sinna, et meil kurdame, et meil on töötajaid vaja juurde, siis ütleb teise haigla juht, et aga te saite abiarstid ju. Okei. Okay. Ja siis, kui haigekassa jagab raha, siis meie 7 haigusega haige jaoks on haigekassa nagu sellised statsionaaris liiga vähe raha ette nähtud, ambulatoorsed vastuvõtud, me selle 20 minutiga ei tea samuti mitte midagi ära. Et see nagu ei lähe vastavusse ja noored tajuvad selle ju ära. Et üks on selline, et oleks nagu spetsialist, enda arust nagu oleme ka natuke rohkem spetsialistid, kui see 6 aastat üldmeditsiini lõpetanud inimene, eks? Et natuke rohkem oleme aja jooksul omandanud. Aga siis, kui tegud enne läheb, siis on niimoodi, et meid on asendada võimalik tudengitega. Jaa, Merike, ma nüüd ei luba sul nii negatiivse tooni, sest et tegelikkuses on ikkagi nii, et siseresidentuur on 5 aastat ja sealt tulevad välja väga head spetsialistid ja sisemeditsiinis on võimalik tegelikkuses leida omale väga huvitavaid erinevaid nisse ja arvestage seda, et sisemeditsiin ruulib praegu maailmas sellepärast, et sisearste on igale poole vaja. Nad ei jää kunagi ilma tööta, võib-olla mõnedel erialadel, jumal teab, mis võib juhtuda lähitulevikus. Aga meil on inimesi, kes ikkagi valivad sisemeditsiini ja see on väga tore ja ma loodan, et meie tänane niisugune aus ülestunnistus, mis toimub maakonna haiglates, aitab need inimesi sinna tuua. Nii et me täname, me läksime natuke üle aja, vabandust, küsimused vastame, jah? Et ma olen sünnilt pediaater, aga sunniviisiliselt perearst. Ja kui ma hiiu, miks ma Hiiumale läksin? Sellepärast, et mul on mees hiidlane. Ja ma tundsin, et ma ei saa iialgi seda mees sealt Hiiumalt ära. Ma võin 8 aastaks, aga ta tassib mu sinna ikka tagasi. Ja kui ma Hiiumale pediaatrina tööle läksin, siis oli meil seal mettades ie sõlg, kes ütles mulle niimoodi, kirjud lehmad ja mandri naised ei harju iialgi Hiiuma eluga. Ma ta arvas, et tuleb ja läheb, eks ole, aga ma jäin. Julian, sina oled päris hiidlane. Ja Julian, doktor Tähiste, sind armastavad kõik hiidlased. Terved, kui haiged. Ja sa oled lihtsalt väga hea arst. No ma võin öelda, et Liia on ka väga hea arst, et meil oli ravimite kapi siseküljel ema oli Liia mobiilinumbri kirjutanud. Kui me müksi kodus ja midagi oleks juhtunud, siis ma oleks Liiale helistanud, see oli meie perearst. Ja mäletan, Julian, sa kunagi ütlesid niimoodi, et kuidas Hiiumale arste saada. Hiiuma tüdrukud peavad vaatama tarkseid poistudengeid, kes seal õpivad. Ja Hiiuma poisid tüdrukuid. Ma olen ehtne näide. Minu meelest lubati ühel arstide päeval Viljandis. Lubati kas arstide liit või keegi lubas otsida Julianile mehe Hiiumalt, et ta sinna oliks. Ei, see ei olnud Hiiuma. See ei olnud Hiiuma, kes seda lubas. Keegi lubas. Doktor Luuman. Doktor Luuman lubas. Üks küsimus oli veel seal. Ja Pillel on ka küsimus. Okei. Sisuka arutelu eest, aga mina kopsuarstina küll ütlen, et ärge küll peljake kopsuarstile patsiente saata, et e-konsultatsioonid, spirogrammid, see ravi saab paremini paika, ravisoostumus ja me mõtleme ikkagi kogi
näiteks kokiastma puhul ikka pikaaegsele ravile, et see patsient on valmis seda ravi tegema? See on lihtsalt see praktiline mure, et see kopsu, lähim kopsuarst on 4 tundi sinna ja 4 tundi tagasi seal Hiiumaal, ma saan aru. Just. Ja. Tegelikult Haapsalus on ka võimalik käia. Aga no, nüüd ma hakkab, tundi, kõik läheb paremaks, spirogrammid hakkavad tulema piltidena, mitte isiklikule mobiilile, vaid infosüsteemi. Tere, suur tänu. Pille Mukk, olen kopsuarst regionaalhaigla sisekliiniku juhataja. Ja mitte väga ammu veel viimase nädal tagasi olles ka ühe maakonnahaigla juht olnud 5 aastat. Ma tegelikult tahaks öelda teile ühe uudise. See esimene uudis sisearstidel on see, et tegelikult see sisearsti kuvand, mille pärast te muretsete, et seda ei peeta liiga oluliseks spetsialistiks ja nii edasi, et see on ammu möödunud, see oli võib-olla niimoodi 10 aastat tagasi, ei ole täna nii, ma arvan, et kõik võivad sellega, kõik nõustuvad siin saalis samuti, aga miks ma püsti tõusin oli see, et ma tegelikult tahaks vastata teie viimasele küsimusele, mida te minult ei küsinud, aga ma võtan selle võimaluse ja natukene hommikusse tagasi, Birgit alustas sellest, et meil tõesti juba arsti teaduskonda lähevad inimesed, kes elavad suurtes linnades ja et oodata, et nad jõuaksid maakonna haiglatesse, on oluliselt keerulisem kui see, et Julian on Hiiumalt pärit ja jäi sinna tööle ja sina samuti, eks ju, Võrumaalt. Eesti on tegelikult üks hajaasustusega piirkond. Kui enamus inimesi elab siin ühe äärekese peal üleval servas populatsioonist, siis see on regionaalpoliitiline otsus, et selles hajaasustusega ülejäänud suures Eestimaas, meie jaoks suures Eestimaas, on need üldhaiglad vältimatult vajalik, et nad on olemas. Selle defitsiidi juures, mis ma olen täna tervisöö töötajatest, me ei räägi ju sellest, et me liigutame need ühes kohas teise. Kui on defitsiit, siis on puudus. See on regionaalpoliitiline otsus, kuidas rahastatakse tervisöö teenuseid siin linnas, kus inimene on sündinud ja koolis käinud Nõmmel ja Mustamale tööl käia, teda palju lihtsam värvata. Ma räägin nüüd haiglajuhi positsioonilt. Ja kui see on maakonna haigla, kus on ülioluline hoida samuti selle maakonna inimese jaoks teatud tasemel teenuseid, aga selle teenuse hind või see teenuse, mida osutatakse, on suhteliselt nii-öelda vähem intensiivsem seal juures tänase rahastuse juures nii-öelda odavam teenus, siis oodata, et nii-öelda me oleme maakonna haiglas, Edvard võib siit kõrvalt öelda, värbajana, palkajana, nii-öelda inimest kaasates, arsti kaasates, võistleme sellel samal turul, aga meie ressursid on kesisemad. Sest selleks, et Võrumaal elav tohter või Tallinnas elav tohter läheks Võrumaale tööle või Tartus elav tohter läheks Võrumaale tööle, on ta tööandja jaoks, ta ootab rohkem sellelt tööandjalt ka ressursse. Nii, aitäh, Pille, kommentaaridest. Siin on see koefitsendid ja asjad, millest me kunagi oleme rääkinud, aga nüüd me oleme väga palju üle läinud. Nii, aga palun. Aitäh teile!